Jangan terkecoh, burung kecil ini punya cara berburu yang bikin merinding. Longhead Shrike dijuluki Watcher Bird karena mereka menusuk mangsanya di duri pohon atau kawat berduri. Dengan paruh tajamnya, burung ini memburu serangga, reptil kecil, bahkan tikus. Mangsa yang ditusuk bukan cuma untuk dimakan, tapi juga disimpan sebagai stok makanan atau untuk menarik perhatian pasangan. Uniknya lagi, anak Longhead Shrike sudah menunjukkan naluri ini sejak kecil. Mereka berlatih menusuk objek ke ranting sebelum bisa berburu sungguhan. Burung ini memang kecil, tapi gaya berburu mereka seperti raptor mini.